เวลาป้าเรียนนะป้าจะเขียนชื่อที่ช่วยคนชื่อเลยชื่อเป็นของเราเนี่ยชื่อเลยป้าเขียนเขียนเบอร์มีน้องคนนึงหนังสือป้าไปแล้วมาคืนเบอร์โทรให้เบอร์โทรติดมือกลับบ้านเลยถึงไม่มาเรียนบ้านทำงานมาทำงานเมื่อไหร่ก็หนังสือของมีหยุดรู้ไหมหนูค่ะพรุ่งนี้มานัดบ่ายโมงไม่มามีเทศมหาชาติไม่มาเป็นพระที่มีเทศมหาชาติเหมือนกันแรกๆไม่ได้มาเขาบอกเข้าพรรษาส่วนแล้วพรรษาป้าไม่รู้ว่าพุทธพฤหัสเล่าพฤหัสนี้มาตั้งหลายทีไม่รู้ฟังเทศมหาชาติจบป้าไปต่อส่วนของจีนที่วัดจันทร์วันพฤหัสไปส่วนของจีนไงนี่เรียนจบ10 โมงก็ไปต่อ10 บ่ายโมงส่วนมันจีนตลาดน้อยตอนนี้ก็ไปต่ออีกส่วนเมืองไทยมีปีวิโสที่เนี่ยสุกี้เทศน์เนี่ยที่เยาวราชสุกี้เทศน์ป้าไปทำงานนะป้าเรียนภาษาอังกฤษส่วนโน้นเนี่ยใช่ไหมวันพี่สาวโทรมาไงบอกพี่สาวว่าเงินสะสมของป้ามันจะหมดแล้วใช้3 ปีปีหน้าปี59เงินป้าหมดเพราะ6 7 5 8 59นะแต่ไม่ได้บอกพี่สาว59แต่คำนวณแล้วก็59หมดแล้วขอหลานพี่สาวได้นะลูกพี่สาวเขาหลานเนี่ยเขาเรียนหมอไงแล้วเขารักเราประกันดีขอเขาป้าขอไม่เยอะลูกใช้เดือน6,000ไม่ตั้งเล็กวันนี้ดอก6,000นะก็ให้บอกประหยัดเพราะค่าหอพักป้า1,500ค่าหอพักค่ารถเมล์ต่อเป็น2,000ใช่ไหมอีก4,000ค่าอาหารเดือนอันนี้4,000ป้าไม่ได้กินอาหารหมดใช่ไหมกินก็ประมาณ3,000กว่าไม่เกิน3,000เลย1,000ก็แฟบสบู่เสื้อผ้าใช่ไหมซื้อเนี่ยเสื้อผ้าถ้าตอนนี้ตะบักแตกซื้อเสื้อผ้าเป็นโปร่งซื้อเพราะว่ามีกางเกงของหนูเก่งเสื้อผ้าแจกหมดเลยตักใส่ไม่ได้ก่อนใส่เนี่ยเราสบายดีนะไม่แต่งตัวที่หนูขี้หมาก็ใส่ไปเสื้อก็พี่สาวให้เสื้อเขาแจกแยกใช่ไหมเนี่ยแต่งเกงเราซื้อเนี่ยตอนนี้ใส่ไม่ได้เสื้อกางเกงแจกหมดซื้อใหม่ซื้อกระโปรงซื้อไปดูซื้อใส่ได้ไม่ได้ซื้อมาไปดูใส่ไม่ได้สั้นไปไม่สวยแจกหมดสวยเรามาใส่เนี่ยตัวไม่สวยก็ใส่นอนซื้อไปดูของสำเร็จไม่ซื้ออีก5-6 ชุดซื้อสักผ้าเยอะแต่ใส่ไม่เท่าไหร่ซื้อไม่มองไงใจร้อนซื้อไม่ดูถ้าสัปดาห์ที่เขาซื้อกระโปรงมาสั้นไงพออาทิตย์นี้ป้าไปเปลี่ยนมาใส่ได้ว่าไหมคะช่วยกันดูแล้วสั้นไปบอกวิ่งกับเปลี่ยนเนาะโอ้โห9 โมงกว่าไม่มากันนะฮะวันนี้จะมาหรือเปล่ามีพระอยู่องค์ที่ตั้งกล้องเนี่ยมาตายโอ้ยไม่มาเลยไปไหนเนี่ยป้าหนูไม่มาป้าอยู่คนเดียวนะพระเกือบ10 องค์นะนั่งเต็มป้านั่งมีป้าคนเดียวดูป้าชอบห้องนี้คนอื่นเขาเรียนห้อง
ห้องนี้ที่เชิดจอนผู้ชายสอนดีเรื่องห้องไปสอนเรื่องแต่ว่าเราอ่อนภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วก็พูดภาษาอังกฤษไว้พูดไทยเราไม่รู้เรื่องไม่รู้ไปเรียนได้เลยไม่ได้ Okay, so Cooper แฟรงค์จอห์นอะไรที่เชิดFrank John who you Frank John ก็อะไรที่เธออลิสันเหรอEdward Edison เหรอ Nancy Nancy Joe เหรอแล้ววิลเลียมฟอร์ดเหรอแล้วอะไรอีกที่เธออะไรจอร์จใช่ไหม yeah, so จอร์จเฮเลนอะไรหรือ so far in this book, this book yes เป็นไหน the names that people have used include Simon, Henry, Ryan, William, Frank, John, Fred, Bill, Harry, Jack, Paul, Peter, Jim, Chris, Mark, Edward, George, Frederick, Robert, Walter, Alan, Fernando, Charles, Tom, Richard, and Ken. Boys' names. First name for boys. First name คือชื่อใช่ไหมชื่อใช่ไหมเนาะใช่อะเนี่ยเคนเด็กเนี่ย first name เป็นชื่อ last name นามสกุลใช่ไหมที่เคนเด็กนี่เคนนี่เคนAllison So for the girls, we got Allison, Helen, Jill, Betty, Chris, Margaret, Jane. They use Taylor as a last name, but Taylor is now also a first name. Marion, Joyce, Caroline, Nancy. And last names they've used Jones, Smith, Taylor, Harrison, Brown, Green, Sullivan, Cooper, Lewis, Ryan, and Davis. Listen to that poor kitten cry. Okay. Study right now. Thank you. To share. ปริศนาศาสตร์เหรอ Okay. คนละเล่มเหรอ So. เป็นยังไงปริศนาศาสตร์โอ้ยน่ารักคิดเต้นอย่างเงี้ยเห็นหลังเห็นตัวดู Yesterday we were talking about cat families and dog families. Yeah. So I found this book, Yes. and I'll give you a chance to look at it. It's completely in Thai, so I have no idea what it says. 8. 8 เนี่ยเดี๋ยวโอเค So your guess is as good as mine. Well, actually, you should know what this book says because you speak Thai, and hopefully you read Thai. แต่ว่าอะไรนะเพื่อทำให้ดูตัวโตไลออน So the first couple of pages. นี่ husband นี่ไม่ไว้ Yes. Actually. นี่หัวนี่ For lions, พูดไม่ถูกเลย the woman does the hunting. Yeah. The man sits around and does nothing. It's the man. Exactly. So, first book's about lions, first page. And then it shows the rest of the cat family. So we've got the tiger, ใช่ตระกูลแคทเนี่ย the lion, the black panther, the leopard, the cheetah, the jaguar. ซีต้าเพราะสวยซีต้า beautiful ตัวไหนซีต้าตัวไหนไม่รู้นี่แย่ซีต้าเนี่ย So this shows all the members of the cat family. cat family ตระกูลแมว Okay. สวยเนี่ย Including our friends outside. อ๋อนี่ไงวาวเนี่ย So this shows all the different types of cats. สวยนะภาพสีนะ The next page is for otters. อ๋อเนี่ยทำไมมือและเท้าเย็นไม่ให้มือและเท้าเย็นอ๋อไม่มือและเท้าเย็นนอนหงายท้อง And otters are part of the weasel family. So this shows all the members of the weasel family. Page 20. มันกำลังบอกว่าที่ 20. อ๋อ20อะไรวะ20ไงฮะเพื่อนพ้องของหน้าท้อง Okay. ก็น่ารัก
นี่ตัวนี้ก็เสือยืน2 ขา And then next comes the dog family, the canine family. อ๋อ dog family สวัสดีอ๋อนี่ลูกหมานะ So this shows all มีความสุขกันอีกครั้งไง shows all the information about the dog family. นี่ไงอยู่กับเด็ก So on page 26, it shows some domesticated breeds, and then it shows some wild animals. So we've got the wolf and the coyote and the fox. อันนี้ก็ดำเนี่ยลัสซี่นะ Yes, Lassie. นี่ลัสซี่ดำอันนี้ก็ดำนี่ตัวนี้อะไรนะชื่ออะไรนะชิวาว่า Exactly, Chihuahua. ชิวาว่าตัวนี้ดำ And then from there it goes into bears. เนี่ยมีจับเวลาด้วยเท้าหน้าหรือ So since we were talking about animal families, I found a book for you guys to look at. นอนตลอดฤดูหนาวอ๋อนอนตลอดฤดูหนาวนะแล้วก็มาเอาของอาหารกินขึ้นห้องหนึ่งถามว่าอะไรแบร์ยังแบร์ Bear, yes. แบร์แดนจิลัสใช่ไหมอาจจะ White bear, polar bear. Polar bear. แบร์แดนจิลัสเนี่ย Yes, the bears can be quite dangerous. มันดุนะแต่หนักหลายโลนะ2-3 โลนะ Polar bears, the white bear, ตัว polar ไหน bears โปรแบร์ชี้ป้าดูสิดูตัวไหนโปรแบร์ live up in the north. yes This อ๋อ bear, ตัวนี้โอ้โห the white bear, แบร์ไว้เลย lives up here, where it snows. อ๋อสโนว์เนาะ That's why he's white. ไปเล่นเด็กใช่ไหม Snow but a white bear but black bear Well, the American black bear, มี white bear the American black bear black bear อ๋ออยู่ที่อเมริกา lives. So the polar bear will live up here. The black bear will live here, and the grizzly bear lives over here. อนุรักษ์เธอนะมีที่ให้อยู่เต็ม Today, หนูไหนแม่แจนนี่เหรอแม่แจน today I go and search. มีไวแบร์นี่ Okay. โฟโล 10 o'clock. ใหญ่ Okay. มากดูผมมันหนาแล้วอันนี้ไม่หนานี่หนาขนปุยเลย Yesterday we were talking about animal families. Yeah. So I found a book อ๋อเนี่ยมีสมุด that will hopefully explain it better. But I was only able to get 2 copies, so we'll have to share. มีแพนด้ากินแต่ใบไผ่จริงป่ะเหรอแพนด้า Okay? Yeah. มีแพนด้าเข้ามาในหนอนสวยนะทำสวยนี่แห่งกี่บาท200 ก็ And I found some other cute books that I got จะ copies เป็นหนัง of. สือนะอ๋อเป็นหนังสือนะอ๋อนี่หนังสือภาษาอังกฤษอ๋อนี่ไงมีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ Yes. ที่เชื่อดี Dragon. good โอ้ดราก้อนมังกรน้อยพ่นไฟChristians So I got these books so that we could see sentence structure in stories. And luckily they're in both languages. ที่เช่นต่ออ่ะคืออันนี้ this one that one Well, we can come back to those because we've only got half an hour with prop. So อ๋ออันนี้เหรอ let's go back to this book for a quick second. ฮะอันนี้ Yeah. what pen 79, 79 yes 79รูปภาพแล้ว chapter 7. โอเค Okay. ready So, where did you go yesterday? I went to see a friend of mine Did you see Mr. Jones yesterday? I didn't see อ่านด้วยกันเนาะ Mr. John
Mr. John เนี่ย244 but I saw John sleep 245 after Peter, yes, together. Yes. So what did you talk about? we talk about a lot of things. I asked him a lot of questions. What did you ask him? I asked him if he spoke German. He say he spoke a little German. German. Then I asked him if he knew anybody in London. He say he knew a lot of people there. Finally, I asked him how old he was. He say he wrote letter not his age. Good. He answered almost all my questions. Sorry, teacher, missing I don't know. Okay. Today is a temple is a program, ceremony program. Okay. All right. No problem. ไม่อยู่ We'll see you not Sunday, Friday. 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 Okay. อันนี้ไม่มีไทยเลย Walk safely. Are you kidding? Have you seen the drivers around this place? เรียนกัน2 คน Two students Yeah. today two students Looks like he's here. วันนี้เรียนกัน2 คนโอ้ไม่มีใครมาทำไมมีใครร่วมเต้นเหรอใครหักเหรอนะเขาบอกมีใครหักเหรอ Okay. So, teacher next อะไรต่อ all right. So next we're on page 81. Questions and answers. 81 yes Okay. So, hello, Paul. Where did you go yesterday afternoon? I went to see a friend of mine. Did you see Mr. Jones yesterday, Betty? No, I didn't see Mr. John, but I saw John Smith. Okay. Mark, what did you talk about yesterday afternoon? Oh, we talked about a lot of things. Did you ask Mr. Sullivan yesterday afternoon? Yes, I did. I asked him a lot of questions. What did you ask Mr. Green, John? Oh, I asked him if you spoke German. เขาพูดเยอรมัน If he spoke German. Okay, so, where did Paul go yesterday? Question 1. Or I paragraph went 1. to see a friend of mine. นี่ไงอันนี้ I went to see a friend of mine ที่เชื่อนี่ขนาด Did Betty see Mr. Jones? Mr. John Good. แล้วก็ Mr. John but I saw Mr. John John says yes. Okay. I didn't see เขาไม่ได้มา Did Mark talk yesterday? on Wednesday oh we talk about a lot of things Good. ข้อ4หนูข้อ Did Margaret talk to Mr. Sullivan? 4 yes I did I asked him a lot of questions Very good. ข้อ 5รอบ Does Mr. Green speak German? I asked him if he spoke German Okay, good. All right, so 6. Did you ask Mr. Green if he spoke German? yes he said he spoke a little German What did you ask Mr. Brown, Allison? I asked Mr. Brown if he knew anybody in London. Good. Mr. Brown said he knew a lot of people in London, didn't he? Yes, he said he knew about 20 people there. Okay. Did you ask Mrs. Brown how old she was? Yes, I did. She said she would later not give her age. Okay. Did John answer your questions? Yes, he answered almost all my questions. Good. Okay. So, number 6. Does Mr. Green speak German? He said he spoke a little German. Good. ข้อที่7เหรอ
Does Mr. Brown know anybody in London? I asked Mr. Brown if he knew anybody in London. Okay, so how many people does Mr. Brown know in London? He said he knew about 20 people. Good. Do we know how old Mrs. Brown is? She said older than not people. Very good. Okay. So, does John answer questions? Yes, he answered almost all my questions. Very good. You saw. Yes, you saw John last night, didn't you? Yes, I saw him at about 8 o'clock in a restaurant. Did you ask George if he was 22 years old? Yes, I asked him. He said he was almost 22. I'm sorry, what did you ask me? I asked you if you knew anybody in America. Bill answered all Mrs. Brown's questions, didn't he? Yes, he is. I think he answered all her questions. Yes, answered. Very good. Did you see Mr. Brown in a restaurant last night? No, I didn't. I saw Mr. Green in a restaurant. Okay. So, from number 11, what time did John eat dinner? Dinner 8 o'clock. About 8 o'clock. Very good. How old is George? From number 12. 12 นี่ไง หนูตอบเลย almost 22. Very good. แยกกันตอบ Okay. 13 เนี่ยที่เจอ Was Mrs. Brown paying attention? attention หนูว่าไม่เห็นเลยแต่ว่า attention เนี่ย Slightly trick question. The answer is no, because she said, I'm sorry, what did you ask me? So if she wasn't paying attention, she might say, could you repeat that? Okay. So, does Mrs. Brown, what does Mrs. Green ask Mrs. Brown? From 13, what does Mrs. Green ask Mrs. Brown? I asked you if you knew anybody in America. Very good. Yes. ตอบนั่นแหละ Okay. ไอ้น้องตอบไอ้น้องเป็นตอบ Did Bill answer Mrs. Brown's questions? ตอบเลยข้อ14ตอบเลย yes ตอบเลยนะตอบ yes Just in this ending, he answers all her questions. Did Bill see Mr. Brown last night? ตอบเลยทั้งแถวเลยตอบเลย no Last night? No. I didn't. I say I saw Mr. King in restaurant. restaurant Saw and said. Saw. saw see saw เนี่ยที่เธอ Yes. ช่องสองไงมันผ่านไปแล้วไง see saw yes last night ตอบซองเห็นก็คือถ้าถามว่า last night ก็คือเห็นคุณเห็นมิสเตอร์บาวที่ร้านอะไรที่รีสอร์ทเมื่อคืนไหมเนี่ย last night แล้วบอก no I didn't I saw จะไม่เห็นเมื่อคืนคุณเห็นไหม no จะไม่เห็น I didn't I saw Mr. Brown in a restaurant ไม่มี restaurant คือว่าป้าไม่รู้เรื่องเลยหนูแต่พอป้ามานั่งแปลออกรู้เรื่องไง Okay. ไม่อ่านแล้วเราแปลไงป้า As if the English language isn't confusing enough. The word saw, spelled S-A-W, Yes. has 3 definitions.
past tense of see So, see, ใช่ saw, saw seen. อ๋อ see saw see ช่องสาม yes Okay. yes see saw see Then it also means to cut. อ่า So, ตัด uh, เก่งได้แบบช่องสามป้าเลยนะ มั่วตลอดเลยช่องสาม see saw see see saw see นะต้องท่อง กริยาช่องสามแล้วหนูมีไหมมีป้ามีสมัยเรียนต้องมีเอามาท่อง นี่เราใช้ are you going to cut that board Yes. using a saw? นี่เลื่อยใหญ่สอง So as a noun, รู้ยัง หนึ่งคนละข้างสองคน this is a two-person saw. ไอ้นี่ใหญ่เลย เคยเห็นไหมเลื่อยเนี่ยที่เขาเลื่อยซุงไง จับคนละข้างเนี่ยแล้วพวกใหญ่ๆพวกสั้นๆใช่นี่เลื่อยใช้มือจับไง ใช่ไหมนี่เลื่อยเล็ก ใช้มือจับเชื่อว่าเล่นเก่งใช่ป่ะนี่เลื่อยเล็กอ่ะ เห็นเนี่ยอันเล็กๆใช้เลื่อยแต่นั่นเลื่อยซุง So we got a two-person two person saw, ใช่saw big เลย chainsaw, um, อันเล็กเนี่ย did that backwards. อ๋อ นี่ก็โอ้ยงานฝีมือได้ป่ะวาดเหมือนนะที่เราเลื่อยอ่ะงานฝีมือเหมือนเลย อ๋อไม่ใช่อ๋อนี่วันใหญ่โอ้ที่ ร้านข้าวแกงขายไงรู้ใช่ไหม Person saw, ที่ร้าน one person saw. มีหลายอย่างเล่นมีหลายอย่างครับมากเลยอันนี้ก็ใช้มือนี่ก็ใช้มือ